Aban, Susan ka thangvah e, Pakai Pathen nangma min loupi choi a lei ta. Che lou lai dia na phatsah che. Keima, na min. Ka nu hi, na lhamonna achan dingin jong. Na loupina le. O Emmanuel. Pakai, ka pa chu leiset a toh ding tin achai tan, hung tan tin na kou tan. Ama vang um nalai dinga na dei jeh hin, ama jong hin nom nalai ana hi jeh a chu Pakai, nangman jong na umsah ahi jeh hin, Pakai nangma program hi keiman kahe jou pon, nangma thu bol ho pen tah ahi ti hi anop phat thei ding ka taovin ahi. Pakai, chate chunga kipa be naham, tute chunga kipa be naham, ahung lhun kit na, insunga jong nangma thangvahna loupi, apan adalhah chunga ahoulimna sanga na loupina phongdoh cheh a, houlimna thei phat jong pe din ka taovin ahi. TRF hung kikhom jong hi, Pakai tua sanga hung pilhin jep ahin mu theina din ka taovin. Pakai, ka pan akhut le kenga ana man TRF secretary pu, Pakai nangman, ka pan dalha jongle ama uma, vice chairman pate ho aum jeh in na min ka thangvah e. Hiche TRF hi ahung khantou, ahung khantou uva, ahung pilhin a, nikhat le Pakai na min loupi dop sanga aumna din jong, hiche a committee ho jong thahat lunghatna neipeuvin tin ka taovin ahi. Pakai ka nu dinga jong, tunia ka taonau hi nasan a, na min loupi phongdoh khom thei dingin, nangman ama jong damsotna pen, keiho jong eipanpiuvin, Pakai Jesu Christa minin ka taove. Amen. Amen. Nang mu le ka lung among e. Kei jong ka ngai cheh cheh bou in hi. Na ngai chen a hung lut lut ding o. Hung be ding. Pathen phatsah le, August 31 le.